ʻoukou e oʻu mau hoa makeʻe lāhui e paʻu ana i ka hāpai i ka mauli ola Hawaiʻi, i kēlā lā me kēia lā. Me ʻoukou ke aloha mahamaha. Eia mai me aʻu koʻu hoa kamaʻilio o kēia lā, he koa no ka ʻōlelo Hawaiʻi, he lālā hoʻokumu a no kekahi mau papahana o ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, a he polopeka aloha nui ʻia nō hoʻi o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, ʻo Pila Wilson. Aloha nui kāua. Aloha. Mahalo ka ʻae ʻoluʻolu e noho a kamaʻilio mai me aʻu. A ua makemake wau e hoʻomaka i kēia kamaʻilio ʻana me ke kūkā ʻana no kou hānai ʻia ʻana, kou wā kamaliʻi nō hoʻi, a pehea i komo ai ʻoe ʻoe i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, ʻano lōʻihi koʻu moʻolelo. Hoʻāʻo wau e hoʻopōkole. Hiki nō, hiki nō. Akā, no ka ʻāina ʻē koʻu mau mākua, hōʻea mai i Hawaiʻi nei i ka wā o ke kaua honua ʻelua. Hānau wau ma neʻi, koʻu kaikuahine, koʻu keikeina. A noho mākou ma Hawaiʻi a piha iaʻu ʻumi makahiki, a laila hoʻoholo koʻu pāpā e hoʻoneʻe iā mākou i ʻEulopa e noho ai. A ua noho mua ma Denemaka, ʻano kaulana koʻu noho ʻana ma laila hele wau i ke, ke, ke kula keikamahine. ʻO wau hoʻokahi ke keiki kāne ma ke kula. Lōʻihi ko mākou noho ʻana ma laila, hoʻoholo koʻu pāpā, ʻaʻole maikaʻi ʻo Denemaka. Neʻe mākou i Kelemānia, noho ma Kelemānia, ʻaʻole piha hoʻokahi makahiki, hoʻomaka ka poʻe Lukia e kūkulu he pā i ma waena o Kelemānia me ka ʻaoʻao Komunisa. No laila, neʻe hou mākou a noho ma ka ʻāina haole, ma ka hale o koʻu kupuna wahine, ka makuahine o koʻu pāpā. A akā ʻaʻole ʻo Kelemānia ʻo ia, a laila neʻe hou mākou. Kēlā me kēia makahiki, neʻe ana mākou i kekahi wahi ʻokoʻa o Kansas me Oklahoma. A hoʻokahi kauwela, hoʻouna koʻu māmā iaʻu i Mekiko ma luna o ke kaʻa ʻōhua. No laila, nui ka launa ʻana me nā ʻano lāhui like ʻole ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. Akā, mai koʻu wā liʻiliʻi ma ʻEulopa, nīnau ʻia wau, no hea ʻoe? A ʻōlelo wau, no Hawaiʻi, a nui koʻu haʻo iā Hawaiʻi, a he ka, he mea puni wau i ka lawaiʻa, a me ka holoholo ma kahakai. No laila, ʻōlelo wau no Hawaiʻi, a nīnau ʻia, oh, pehea, he aha ka ʻōlelo o Hawaiʻi? A laila, noʻonoʻo ihola wau, auē, ʻaʻole wau ʻike i ka ʻōlelo o Hawaiʻi. ʻO kēia mau keiki Kelemānia, ʻōlelo Kelemānia, kēia mau keiki Denemaka, ʻōlelo Kele, Denemaka. No laila, pehea wau, a Ua paʻa iaʻu kekahi mau huaʻōlelo, nā inoa o nā iʻa, kaʻu mea punahele a holehole a pēlā, akā, ʻaʻole hiki ke walaʻau. No laila, komo i loko oʻu ka manaʻo e ʻimi e aʻo. A ua loaʻa i koʻu māmā he puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomaka wau e aʻo iaʻu ma ka ʻāina haole, hoʻi mai ma ka wā kula kiʻekiʻe, komo wau i ka papa ahiahi me nā ʻelemākule e ʻimi ana e aʻo, akā ʻaʻole nui ka holomua. Ma Oʻahu kēia? A? Ma Oʻahu. Ma Oʻahu, ʻae, ma, ma Honolulu. A laila, puka wau i ke kula kiʻekiʻe, a ʻōlelo ʻia e koʻu pāpā e ʻimi wau i ke kēkelē kālai mea ola i hiki ke hana me ka mahi kō. Wahi a koʻu pāpā, ʻaikiola ma ka mahi kō, e ʻimi ʻoe pehea mālama ai, kanu ai, a hele wau i Kaleponi, ke kulanui, a laila, a hoʻomaka wau a aʻo ʻōlelo kekahi ma laila, hoʻokahi makahiki, pani ʻia ke kulanui ma muli o ke kaua Viakanama, oh. a kūʻē ana nā haumāna huhū ke kiaʻāina o Kaleponia, ʻo Reagan, Pani ʻo ia ke kulanui, hoʻi mai wau. A pēlā wau i komo ai ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. A mau nō ka ʻimi ʻana i ke kēkelē kālai meaola, akā komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Pēlā wau i launa me Larry Kimura, kaʻu kumu. Hōʻike mai ʻo ia i koʻu naʻaupō, ʻaʻohe wahi mea ʻike. Hoʻokahi ʻo ia he lipine o nā kūpuna, ʻaʻohe hoʻokahi huaʻōlelo maopopo. ʻEhā mākou nā haumāna. A pēlā wau i launa ai me Kumu Kamanā. Hoʻomaka e pili, ale male, ua hoʻoholo mua ma mua ka male ʻana o kēia ʻōlelo Hawaiʻi i ka hana. A pēlā wau i hōʻea ai ma neʻi. ʻO ia, ʻo mahalo nui Pila, a pehea mai kēlā wā, a noho haumāna ana ʻoe ma lalo o Kumu Lale, ʻolua ʻo Kumu Kamanā, a laila, ʻike kākou, loaʻa kekahi wā hiki mai ʻoukou i Hilo nei. A ma mua naʻe iki paha o kēlā, a launa ʻoe me kona ʻohana, paʻa male, loaʻa kekahi mau haʻawina i aʻo ʻia, a pehea, pehea kēlā mau haʻawina hoʻonui ʻike ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, no laila, ka maopopo nō iā ʻoe ka ke ʻano ke kuanaʻike o Kumu Kamanā, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo wale nō kēia mauli Hawaiʻi nui nā ʻaoʻao. A noʻu, ua maʻa wau i ka launa me nā poʻe ʻokoʻa, a ʻokoʻa wau ma nā wahi a pau, no ka mea, neʻe nui, a, a ua hele wau me Kumu Lale a launa me nā kūpuna, ʻoluʻolu loa lākou, akā ua ʻike wau he ʻokoʻa lākou. Akā ʻaʻole wau. Pehea ʻoe i ʻike ai he ʻokoʻa? No ka mea, ʻo wau he haole, ʻeā, no laila ʻike wau i ke, ke ʻano he aha kekahi ʻano a kaulana ka Hawaiʻi kēlā aloha komo mai, komo kāhea, a hāʻawi, a ke ʻano ka noho like ʻana, ke kūkākūkā ʻana. Nui ke aloha, akā ka male ʻana iā Kauanoe a laila komo maoli i loko o ka ʻohana, ʻike wau, kēlā ʻano aloha i ka poʻe o waho, no ka poʻe o waho, a inā aia ʻoe i loko, manaʻo ʻia nāu e hana no ka mālama i ka poʻe o waho. A ʻike wau i ke ʻoʻoleʻa loa o ka Hawaiʻi, a a ʻaʻole i like me ka noho ʻana he malihini. Hoʻomaopopo wau kekahi o ko Kauanoe mau ʻanakē, a ʻo ia ka mea nuku i nā keiki a pau a nuku, nuku mai ʻo ia iaʻu a haʻi mai ʻo Kauanoe, kēlā ke aloha maoli ke nuku ʻia ʻoe he hōʻailona o ke aloha. A nuku ʻia wau no ka papaʻi maka ke ʻano kuʻu hōmaemae ʻana ua ha, uhaki wau i ka wāwae ma kahi hewa e hele mai kēlā ʻanakē nuku mai iaʻu ʻaʻole me ke nā kēlā wahi keiki a ʻo a Nui, a nui nā mea hoʻomakeʻaka, akā he kōkua pū ka nānā ʻana i ka Hawaiʻi me ka maka lāhui ʻē, a ʻo ia koʻu maka. A hiki ai ke hoʻohālikelike he aha ka mea Hawaiʻi, he aha ka mea Hawaiʻi ʻole. Pēlā nō me Kauanoe, ka launa ʻana me koʻu ʻohana pūʻiwa, ʻo ia kekahi o ko mākou mau ʻaoʻao. Ua maʻa i ka nānā i ka haole ma ke kīwī a ma ke alanui, akā ʻokoʻa i loko o ka hale. Oh, nani, Pila. Mahalo kou kaʻana ʻana mai i ia mau moʻolelo. A ma mua o ka hoʻomaha iki ʻana, ua manaʻo wau a he wā maikaʻi nō paha kēia o ka pāʻani ʻana i kekahi pāʻani. A ʻoiai ua hōʻike mai ʻoe um, no ka nui o kou neʻe ʻana i ʻō a ma ʻaneʻi, a maliʻa paha maikaʻi ana ʻoe ma kēia pāʻani. No laila, ua ʻimi ʻia kekahi mau hae o nā ʻano ʻāina like ʻole. No laila, e hōʻike wau i ka hae a e kuhi ʻoe i ka ʻāina. Hiki nō. Oh, okay, hiki. Oh. Yeah, make, oh, make. mākaukau ʻoe no kēia hana. Make, make wau i kēia. Hiki nō, hiki nō. Okay, eia ka mua. Right. Okay, ʻo ia. ʻAno like me Palani akā Chad? Chad, pila, pololei! Okay, ʻApelika, mahalo. Okay. Okay. Uh, he mea Mohameta, akā Azerbaijan? ʻAʻole. Uh, Aia Kazakhstan kekahi mea ma ma ʻAsia Kūwaena? ʻAʻole. Paʻakikī a a ʻoe a. Hiki iaʻu ke hoʻomau i kekahi a hoʻi hou mai. A a a ʻoe a Azerbaijan. A a a manawa hīmeni mai ana ʻoe ka hīmeni lāhui. Oh, ʻaʻole. ʻAʻole a. Hoʻāʻo kāua i kekahi. Turkestan? ʻAʻole. Hoʻokahi hou, hoʻokahi hou. Hoʻokahi hoe, Kuwait, ʻaʻole pololei. Maldives. Maldives! Oh, he pae ʻāina ma, ma ka ʻaoʻao komohana o ʻĪnia. Okay. Okay. Ke, kekahi? ʻAʻole wau i hele i laila. Cambodia. Cambodia. ʻAe. Pololei. ʻAʻole ʻo Bhutan. Bhutan! Oh, mahalo, Bhutan. Okay, okay, okay. Kekahi mea hou aku, kekahi mea hou aku, kekahi mea hou aku. Oh, ua nui ʻino kāu poʻe hae. Oh, ʻo ia ʻo Nepal. Pololei. ʻAe. Kēia ka mea hope. ʻAe. Ooh. Uh, ʻaʻole ʻo Ku, uh, uh, Emirates, kekahi ʻano Emirates? ʻAʻole, ma, ʻaʻole kokoke i ka. Aia ma ʻEulopa. ʻAʻole. Uh, oh, ma, ma, uh, ʻApelika ʻĀkau. ʻAʻole. Madagascar. Oh, Madagascar. Oh, and he ʻohana lākou, he also Turnisia ʻohana no ka Hawaiʻi. Oh, yeah. Ua hiki ke nānā i kēia mau mea uh, ke hoʻomaha kāua. E hoʻomaha kāua e Pila. E ke anaina nānā, he hoʻomalolo iki a he hoʻi mai koe. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 36 kekahi. Aloha. Aloha nui, ʻo wau nō ʻo Aaron Sala. Aloha, ʻo wau ʻo Snowbird Bento. ʻO wau ʻo Sean Kekoa Pimentel. I am Lehua Kalima and I watch ʻŌiwi TV. Nānā wau iā ʻŌiwi TV. Nānā māua iā ʻŌiwi TV. And we are Nā Hoa. And you're watching. TV. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAko leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. E oʻu mau hoa nanea i ke kīpuka moʻolelo, aloha hou mai nō. Mahalo hou iā ʻoe e Pila. A ma mua o ka wā hoʻomaha a walaʻau pōkole ana ʻoe no kēlā ʻanakē āu i launa pū ai a i nuku aku iā ʻoe. A noʻonoʻo ana wau no ke kuanaʻike o ke kauoha a Hawaiʻi, kauoha ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻoluʻolu, e walaʻau mai ʻoe no ia mea. ʻAe, ʻo ka mua makemake wau e hoʻopuka i ka inoa. Kēlā ʻanakē ʻo ʻo kona inoa Hawaiʻi ʻo Keliʻihoalani a ua kapa mākou i kā mākou, kā māua, kapa māua i kā māua keiki wahine ʻo Keliʻihoalani ma muli ona, nui ke aloha. Akā, a loa ka ʻokoʻa ma waena o ka haole a me ka Hawaiʻi a i loko o ka hiki iaʻu ke walaʻau Hawaiʻi. ʻAʻole wau mākaukau loa ma ka lawena kekahi manawa. A ʻo kekahi hoaaloha pili loa me aʻu, ʻo ia ʻo Ilei Beniamina no Niʻihau, ua lilo māua he pakanā ma ka hele i ka ʻaha ʻōlelo a me kēlā. Kekahi. Kumuhana punahele āna, ʻo ia ʻo ke kēnā, ʻōlelo ʻoe tēnā, a ʻo ia hoʻi ka hanohano o ka haʻi ʻia e hana i kekahi mea. No ka mea, he hōʻailona kēlā o kou ʻike ʻia ua mākaukau no ka hana. A pili pū kēlā i kekahi ʻaoʻao Hawaiʻi aʻu i ʻike ai, nānā pono ʻia kēlā me kēia ʻaoʻao o ke kanaka. Hiki ke ʻike nā mea a pau. Nānā ka Hawaiʻi iā haʻi. Ka ʻaʻole maʻa mākou i ka nānā iā mākou iho. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia, pololei. ʻAe, akā, a ma muli o kēlā nānā ʻana, maopopo i ka poʻe ʻelemākule, nā mākua, ʻo wai ka mea mākaukau. No laila, inā haʻi ʻia ʻoe hana i kekahi mea, he hōʻailona kēlā o ka hilinaʻi nui ʻia ou. He hanohano ia. ʻAe, he hanohano. A ʻo kekahi, a ʻo ka mea nāna e haʻi e hana i kekahi mea, he kū, he kūlana kēlā kekahi. Inā manaʻo ʻia ʻoe, ua hiki ke ʻōlelo i kekahi mea, e hana i kekahi hana, he ʻike ʻia ou, ua loaʻa iā ʻoe ka pilina me ia mea no ka hana ʻana i kekahi kauoha. No ia ʻano pili kēia i ka pule ʻana, no laila koʻu launa mua ʻana me kēia mau kūpuna ʻōlelo Hawaiʻi o ka wā, ko mākou wā, ma ka pule, kiʻi ʻia, ka maʻamau, kiʻi ʻia kekahi mea nui loa o nā makahiki. A laila, nāna e pule, a ke pule ke akua, he kauoha, ʻAuhea ʻoe ke akua, nāu nō hoʻomaikaʻi mai kēia mau mea ʻai, kēia anaina mai luna i lalo, Ke ʻano ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole kēia ʻano, ke noi hāhā wale aku nei au i ka kauoha ʻana, no ka mea, ua manaʻo loa ka pilina me ke Akua e hiki ai ke haʻi i ke Akua he aha ka mea e hana ai. A i loko o kēia hale loaʻa ka, kekahi wahi e hoʻomanaʻo ana iā Keʻelikōlani me kona haʻi ʻana iā Pele, ʻaʻole e iho mai a uhi mai iā Hilo a kiʻi ʻia ʻo ia ma muli o ka pilina me Pele e hiki ai iā ia ke haʻi iā Pele, ʻaʻole e iho mai. A pehea, mea, pehea kekahi laʻana o, o kēia mau lā, a i ʻole o kekahi mau makahiki paha i hala, o kou ʻike ʻana i ka mau o kēia lawena kauoha Hawaiʻi? He aha kekahi laʻana o kou kauoha ʻia ʻana? Well, eia wau ma neʻi nei i kēia manawa, a nānā ana wau iā ʻoe, a hoʻomaopopo wau iā ʻoe i kou wā he haumāna. A laila, auē, aia ʻoe ma neʻi, ua haʻi ʻia ʻoe nāu nō e nīnauele mai, a noʻonoʻo wau, oh, he hanohano nō kēlā nou. A, a laila, Ka, ua haʻi ʻia wau e kekahi poʻe. Kēlā mau poʻe, a? ʻAe, akā, a, nani loa kēia papahana. No laila, kēlā hiki ʻana ke hana pū a maopopo i ka poʻe ʻo wai ka mea mākaukau nāna e, e nīnauele i nā ʻano poʻe like ʻole, he, iaʻu, he hōʻailona kēlā. A laila, a, nui nā poʻe e hana nei i loko o kēia hale ma nā ʻano kuleana like ʻole. Mea, a pehea ʻoiai ua huakaʻi ʻoe ma kou wā kamaliʻi neʻe, neʻe ʻoe, a? Akā, ʻaʻole pau ma laila, nui kou pilina me nā ʻano lāhui like ʻole a ma kāu hana hoʻōla ʻōlelo ʻōiwi. A loaʻa paha kekahi lauana ma waena o nā ʻano ke kuanaʻike a lawena kauoha Hawaiʻi me kēlā o kekahi ʻōiwi ʻē aʻe? A ʻo ka poʻe ʻohana i nā Hawaiʻi, loaʻa kekahi ʻano e like me kēlā. E hāpai nā poʻe Māori, nā polapola Tahiti nō hoʻi, loaʻa. A no laila, kamaʻāina kekahi o kākou iā Timoti a Kāretu, ʻakahi ʻo ia a leka uila mai me ka ke kauoha mai iaʻu e hoʻomākaukau no ka hōʻea ʻana mai ona me kekahi mau haumāna āna. A inā paha ʻaʻole wau kamaʻāina i ke ʻano Hawaiʻi a me kēlā noʻonoʻo ana wau, wahi lā kēia kanaka e haʻi mai nei iaʻu. Akā, pili kēlā i ke aloha a me kona manaʻo, ua hiki iaʻu. Akā, he kuhi hewa, no ka mea, ʻaʻole ʻo wau ka mea mākaukau loa, ua pono wau e paneʻe aku. i ka poʻe wāhine o ka hale a ʻo lākou ka poʻe mākaukau. Akā ʻaʻohe ou hōʻole ʻana iā ia. Oh, ʻaʻole loa, ʻaʻole. Pono, he, he hanohano ke noi ʻana e, ʻaʻole he noi, ua ʻōlelo wale mai, hiki mai ana mākou, hoʻomākaukau, mea ka mea ka mea. A, yeah, he, he nani. Kekahi mea, a kēia makahiki ua hele i Tahiti no kekahi ʻaha kūkā, a hele ana ma ke alanui, kēlā me kēia keiki kanaka ʻelemakule aloha mai, Iorana, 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 a loa kēlā ma Hilo nei kekahi, nā, nā keiki Hawaiʻi, ke hele wau ma loko o kēia hale, ma, ma Nāwahī nō hoʻi, aloha wale mai ka poʻe a pau. A laila, eia aku e mai, hele wau i Honolulu, noho me ke kaikamahine, hele wau ma ka pāka ʻo Kapiʻolani, ua ʻike i ka wāwae. A he poʻe aloha mai, a nui ka poʻe malihini, a aloha wau a ʻano pūʻiwa lākou. Oh! ʻAe, no laila, he, he ʻaoʻao Hawaiʻi, a ʻano nui ka launa me nā ʻIlikini, ʻaʻole like ko lākou ʻano me ko ka Hawaiʻi, ka Maori, Polapola, Kāmoa. Akā, a pono pū e ʻike, ʻokoʻa ka lawena, ʻokoʻa ke ʻano, akā, i loko o ka poʻe, nui ke aloha, nui ka hāʻawi makana ma ko lākou ʻaoʻao. Akā, pehea wau e ʻōlelo ai kēia? ʻAʻole kēia he ʻōkai i nā poʻe ʻē aʻe i koʻu lāhui ponoʻī, ʻaʻole maikaʻi, akā nui koʻu makemake i ka Hawaiʻi. ʻIke ʻia Pila, mahalo nui kou aloha. Nui ke aloha pū a iā ʻoe. ʻAe, akā i kekahi manawa, hemahema ke ʻano kaʻu hana ma muli o koʻu hoʻi ʻana i koʻu ʻano iho. ʻAʻole hiki ke hoʻāhewa. ʻAe, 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 mai hoʻāhewa mai. A ʻo, ʻo ke, ʻo kēia ka nīnau hope o kēia māhele, um, ʻo ia hoʻi, ʻoiai ʻike ʻoe, um, ʻōlelo ana ʻoe, ʻoiai uh, kou hānai ʻia ʻana, kou ʻohana, kou uh, lāhui, yeah, uh, ʻike, e hiki ana iā ʻoe ke ʻike i ka Hawaiʻi. me ka Hawaiʻi ʻana. A me kēia mau makahiki o kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kou kauoha ʻia ʻana, kou kauoha ʻana aku paha, pehea i loli ai a kēlā ʻano ʻōlelo kauoha mai ka hoʻomaka ʻana, kou lohe ʻana mai nā ʻanakē, mai nā kūpuna mai a i kēia wā, a pehea kākou e makaʻala ai i ke ke ʻano o nā kauoha o kēia wā e hoʻi hou ai paha i kekahi ʻano kupuna a Hawaiʻi o ke kauoha Hawaiʻi ʻana. Oh, he, he nīnau maikaʻi loa. Akā, i koʻu manaʻo, mau nō kekahi o kēlā ʻano i waena o nā Hawaiʻi. Akā, pono ʻoe e hele ma kahi nui o nā Hawaiʻi e noho like ana ma ko lākou ʻāina, a he mau laʻana maikaʻi lākou o ke ʻano e hana ai i loko nō o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, a e mahalo i nā mea i ili mai mai mua mai a hiki i kēia wā, a makaʻala he aha ia mau mea. Hiki ke kālailai i koʻu manaʻo a nānā, oh, a laila, Ke ʻike ʻia e kākou ka poʻe ʻano oʻo e ʻano lula i ka poʻe e aloha mai, a ʻaʻole, ʻaʻole ʻae e hoʻokuʻu ʻia kēlā mau mea. A kēlā ʻōlelo ʻana i nā keiki inā ʻaʻole aloha mai, a he kauoha kēlā, hele mai, honi mai iaʻu. A Ua haʻi pū mai ʻo Kumu Kamanā iaʻu, ʻaʻole ʻoe hele aku i ke keiki no ka honi nāna e hele mai iā ʻoe. He ʻaoʻao kēlā kekahi, no laila pono e hoʻoulu, e hele ʻoe ʻike iā Tūtū, ke kauoha ʻana i nā keiki hele ʻike i ka poʻe oʻo. Noʻonoʻo ana wau i koʻu, kaʻu mau ʻohana keiki, koʻu ʻano ʻanakē. ʻAe. ʻAe, pololei loa Pila. ʻAe. A mahalo nui iā ʻoe, a e hoʻomaha iki paha kāua. ʻAe. E ke anaina nānā, he hoʻi mai koe i Kīpuka Moʻolelo. Aloha mai e nā. nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou, nā hoa o Ka Leo ʻŌiwi, e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at ʻŌiwi.tv. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe helu 36 a me ʻŌiwi Kiko TV. E nā hoa makeʻe ʻōlelo, aloha hou mai nō. Mahalo e Pila ka walaʻau ʻana mai a moʻolelo ʻana mai no kou ola a me nā hana nā haʻawina like ʻole a ʻōlelo Hawaiʻi, kuanaʻike Hawaiʻi, a me kēia kumuhana o ke kauoha Hawaiʻi. A he hoʻokahi wale nō nīnau e koe ana o kēia pukana, ʻo ia hoʻi, i kou manaʻo, no ke aha e koʻikoʻi ai ke kuanaʻike Hawaiʻi? Ooh, ʻo ia ka ʻīkoi ka mea nui loa a Kākoʻo loa wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, hiki ke hoʻokano kekahi mea, oh, walaʻau Hawaiʻi wau. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo o kēia ʻano kuanaʻike, ai nō i loko o ka lāhui Hawaiʻi. A ʻo ia ka ʻīkoi o nā mea a pau. Loa ka poʻe like me aʻu, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ʻaʻole wau e kapa ana iaʻu iho he Hawaiʻi. A he haole wau e noho nei ma waena o nā Hawaiʻi, akā loa iaʻu kēlā kuanaʻike i hānai ʻia ai wau mai koʻu wā liʻiliʻi. No laila, pono e mahalo i ke ʻano ka hānai ʻana a me ka nā ʻohana mai loko mai kēlā o nā hanauna e noho pū ana a me kēlā. A Akā, e like me kā kāua e walaʻau ana, pono e ʻano makaʻala ʻia a mālama ʻia. Akā, pono e hiki iā ʻoe ke ʻike, ʻo ia ka mea mua, he Hawaiʻi kēlā. A i koʻu manaʻo, ka nui loa o ka poʻe Hawaiʻi a me nā poʻe Hawaiʻi ʻole, hiki ke ʻike, oh, he Hawaiʻi kēlā. ʻAʻole paha hiki ke ʻike he aha ponoʻī, he aha ia mea, akā, ū. No laila, ʻo ia kēlā kuanaʻike Hawaiʻi. A he mea koʻikoʻi loa. ʻAʻole maikaʻi ke manaʻo ʻia no kou kula ʻia i loko o ka lumi papa paʻa kekahi ʻano a ka ʻōlelo, a makemake wau e laha hou a komo hou kēlā i loko o ka hana a hoʻopili me kēlā kuanaʻike. ʻO kekahi, kekahi poʻe nui ka ʻike no ka mōʻaukala, ʻo wai ka inoa kēlā aliʻi, kēia aliʻi, kēlā mea. Hoʻomaopopo wau nā tūtū ma mua. ʻAʻole wau i lohe hoʻokahi manawa i ka inoa o Hāloa ʻeā e laha loa nei, akā hiki iā lākou ke ʻai poi, maopopo pehea e hānai ai, noho like ai, ʻai like ai, a ma kēlā kuanaʻike Hawaiʻi kumu. A laila ka hoihoi ʻana i ka ʻike no Hāloa i loko, ho nani loa. ʻAe. Pololei. A noʻonoʻo ana wau iā ʻoe e walaʻau ana no kēia Ka, ka hiki ke ʻike i ka Hawaiʻi ma ka hoʻākea ʻana i ke kuanaʻike o ke kanaka. Ma ka ʻimi ʻana i nā ʻano lāhui like ʻole me ko lākou nohona, a pehea e ʻokoʻa ai me ka Hawaiʻi, e like me kou, kou ʻike ʻana ma kou ola. A he haʻawina kēlā no kākou kekahi. A laila, ka makaʻala ʻana i nā hana ma ka ʻohana. A nā mea waiwai e hana ʻia ana kēlā lā kēia lā me ko kākou ʻike ʻole mua ʻana he Hawaiʻi, he mea kēlā o ka nohona. Akā, he nohona ia ma Hawaiʻi nei. No laila, ma laila kekahi ʻike o ka Hawaiʻi ʻana, a laila kēia mea o ka loaʻa o kēia ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, a na ka hiki ke heluhelu i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hoʻopili i kēlā ʻike me ka ʻike hana lima, nā ʻike kuʻuna, nā hana noʻeau, a ʻāwili i nā mea ʻelua a paʻa hou mai kēia waiwai o ka Hawaiʻi. No laila, mahalo iā ʻoe a ka noho pū ʻana mai me aʻu ka walaʻau pōkole ʻana ʻike wau loaʻa nā ʻano kumuhana moʻolelo hou aku. Maliʻa he pukana ʻokoʻa kēlā. Akā, mahalo. Mea. E, mahalo nui loa iā ʻoe a me ka poʻe a pau e hana nei i kēia ʻano hana waiwai. He, he nani loa nō. Mahalo nui. ʻO ia, mahalo. A mahalo pū iā ʻoukou e ke anaina nānā. Ua hiki mai nō hoʻi kākou i ka pau ʻana o kahi papahana kīpuka moʻolelo a i kekahi hou aku, aloha.